まずスリランカがどこかってことなんですが、この地図でいう象がいるところです。はい、いましたね、象。ここです。計6日間の滞在で主に4つのエリアに行ってきました。スリランカの最大の都市のコロンボから始まって、衣類の卸がたくさんあるマハラガマ、そしてスリランカ出身の建築家ジェフェリー・バーの最高傑作とされている5つ星ホテルのヘリタンス・カンダラマのあるダンブッラ、そして最後にバーの別荘があるベントタに行きました。この動画では1日目から3日目のコロンボとマハラガマの様子をまとめています。空港に着いたのが夜の12時近くだったので、この日は空港のベンチで野宿しました。それでは2日目からどうぞ。Organic, no change, no problem. Very easy. Kind of paint, the paint epoxy. Epoxy means like. Yeah. Is that his design, his chair? Yeah, he designed chair. Hotel sample called. The original is Bentala Beach Hotel. Bentota Beach Hotel. Yes, kind of same year. And then
प्लेट लगी हुई है। మాలు బొట్టు మాలు ఎన్ని